Non nangkeleji Vosik achiklo niphai nerkep arni Karbi Anglong Autonomous Council akilik along lakha 21 Borjan constituency APHLC pen karjapdun Martina Ingti Katharpi APHLC asong atum ke-ongdung avote pen haivekji pusi lamthe kejai. Athe APHLC penang an aningkan pen Sixth Schedule alam kethanver ajok rat atum kachini dosi APHLC aphan kepahaiji aphan kangchingsi thekpon longlo. Congress I lake weak party lapen BJP party lake angtan pen candidate nangketoi kechokche ajok non kilik kachepate along APHLC aphan ke thang akatora kaphere meme athai avelo. Surjya Rongphar aphan ke Borjan arat ta aning kepung asonsi thekdam long. Amethang BJP angbong ta aning kachedokde asonsi thekdam long. BJP atum amethang methangsi Surjya Rongphar aphan kaperemji aphansi kachesik do puta APHLC candidate pen ningje. Akaprek party ke ne pu ke Congress pen sitame non an ke ingsamri lang. Ekdom ke ne weak party pusi ne pudamji. Oh, lapen number 2 abang ke BJP henlo, ex ruling party ke ne abang ke penang an abang ke latum henlo asap okang tangchet pusi chipupu sitame non abang candidate ke place ke ne ajoine kechokche pen ajoine sitame alanglitum kangtang rak nangji ke ne puji apot sitame di non abang ke neliphan abang ke thang ke ne katora mate thang kaphere meme ason neli chethekpon longle non an ke. Atum a population 44,000 plus population do ladak di. Anke BJP henlo ke ne ruling party. Son pulote ongdung arat atum ke BJP alongsi kachepa-ok ke ne dunlo mati di. Lasi ruling party kacheman longpo mati. Ante tangte BJP alongsi rat atum an ke-ong, Borjan arat atum an ke-ong tangte kopi apotsi BJP atum ke ne akaprek a constituency pen le ke ne monit kevansi ladak ne pachepatedun nangji lake. Laso apotsi ke ne la Karbi la Borjan arat atum aning kipu asonsi neli thekdunlong. Laso ajoinesi BJP atum amethang methang amat sitame alangliphan sitame keparemponji pu ke ne akematha do, akachesik do pu neli ke ne arjulong. Lasi lasonsi ke ne laso ajoinesi sitame alangli sitame keremji angring thekpik hangjang lalo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.